Happy Wednesday, SFCA family! You are welcome to our midweek service, mga bugto. So, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. So, this is the first Wednesday for the month of August. So, kadagmit hit adlaw, mga bugto, next month, Ber months na. So, ma-appear na la hi Jose Mari Chan ha iyo mga screen. So, pag-andam na la kamo, mga bugto. Grabe kadagmit yana it panahon, ano? So, dati kinder ka pa la, pero yana may asawa ka na. May anak ka na. So, han una single ka, yana single ka la gihap. So, are you excited to worship God, mga bugto? Yes. Grabe, mga bugto. Kadagmit hit adlaw, pero, mga bugto, months, days, years, even people will change. But God's love and faithfulness is still the same, mga bugto. 2 Corinthians 1 verse 28 says, "For all the promises of God find their yes in Him. That is why it is through Him that we utter our amen, amen to God for His glory," mga bugto. So tonight, mga bugto, say amen kung gusto mong maranasan ang ating Panginoon. Amen. Say amen. Say amen kung gusto mong purihin at pasalamatan ang ating Diyos. And, mga bugto, say amen kung gusto mong maranasan ang pagmamahal ng bawat isa na naririto. Amen. So I invite you everyone to stand up and let's welcome everyone. Hallelujah. So, ipakita nimo maupay nga ngiti ha kada usa. You can shake hand, you can hug each other, mga bugto. So, ayaw pag-alam, paglibot ngadi. Kahanga-hanga ka. Ngiti, bugto. Ngiti na ate, ngiti na kuya. Ate, magpasalamat sa Diyos. Ngiti na ate, ngiti na kuya. At lahat ay magpasalamat sa Diyos. Ngiti, mga bugto. Ika'y gumaganda. Yes. Ngiti. Kahanga-hanga ka. Ngiti, kuya, ate. Ngiti na ate, ngiti na kuya. Lahat ay magpasalamat sa Diyos. Ngiti na ate, ngiti na kuya. Ang lahat ay magpasalamat sa Diyos. Ngiti, kuya. Ang lahat ay magpasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Grabe an mga smile ha kada usa. Praise God, mga bugto. Hallelujah, mga bugto. Ngayong gabi, ating itataas ang pangalan ng Diyos. Jesus, sa iyo lamang ang aming mga buhay. O Diyos, ika'y pupurihin ngayong gabi, sapagkat ikaw ay mapagmahal na Diyos. Ika'y napakabuti sa aming mga buhay. Kaya, mga bugto, ha aton yana mga kinabuhi, dadayawon naton an aton Ginoo. Ngan basahon naton adi sabay-sabay. At sabihin natin sa ating mga sarili, "Pupurihin ko ang aking Panginoon. Buong buhay kong pupurihin ang kaniyang kabanalan. Pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kaniyang kabutihan. Pinatatawad niya ang lahat kong kasalanan at pinagagaling ang lahat kong karamdaman." Hallelujah! Yes. Come on, church! Yes. Oh, praise the name of God! Hallelujah! Ika'y napakabuti, O Diyos! Itaas natin ang ating Diyos sa ating mga buhay. Sapagkat kasama natin ang Diyos ngayong gabi. Oh, hallelujah! Come on, church! Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Clap your hands. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako malulunod. Kasama natin ang Diyos. Yes, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. At di ako matatakot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Yeah. Di ako mangangamba. Come on. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Salamat, O Diyos. Ika'y nariyan sa aming buhay. Pinupuri ka namin. Hallelujah! Oh, ika'y kasama namin magpakailanman. Sa'yo lamang ang papuri namin, O Diyos. Hallelujah! Dumaan man ako sa ilog. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah! Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot at di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Everybody! Kasama natin ang Diyos. Kay buti-buti mo, Diyos. Hallelujah! Kapuri-puri ka, Jesus. Oh, God. Na ikaw ay tapat, Panginoon. Jesus, ikaw lamang ang aming pupurihin. Hallelujah. Ikaw ay tunay na dakila at tapat sa aming mga puso. Sa iyong presensya, Panginoon, kami ay mananatili. Hallelujah. Sa iyo lamang, Panginoon, natagpuan ang tunay na pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa krus ng Kalbaryo. Kami ay iyong iniligtas upang makamtan ang buhay na walang hanggan. Oh, ika'y dakila, sa iyo lamang natagpuan ang aming buhay. Diyos, tanging laang sa puso at damdamin, ika'y mananatili, walang hanggang ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko sa'yo iaalay. Sa'yo lamang, Jesus, ang puso ko. Panginoon, ikaw ang kagabay. Kabutihan mo sa akin di nakukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananangga. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggang ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko sa'yo natagpuan. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Puso ko sa'yo Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang purihin ka. Oh, Jesus, ika'y dakila. Hangad ko lang ipamalagi sa'yo. Hangad ko lang ipamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ipamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangad ko lang, hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Sa'yo lamang, Jesus. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso Kabay ka, Ginoo, magkita han amon mga naglain, Ginoo, nga ginbuhat. You embraced us. Ginhangkopan mo kami, Ginoo. Ngan ginkarawat mo kami, Ginoo, han bug-os nga paghigugma. Karapat-dapat, O Dios, an iyong ngaran na pasalamatan at awitan ngayong gabi. Ikaw lamang ang awitan. Panginoon, inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Basagin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako, Ginoo. Inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Gamitin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako. Ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay ang nais ko. Ikaw ang maghari sa buhay ko. Ang nais ko'y maging katulad mo. Panginoon, inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Basagin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako, Panginoon. Inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Gamitin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako sa iyo. Ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay ang nais ko. Ikaw ang maghari. Next na, Ginoo. Ikaw, Ginoo, mag-reveal, Lord, han imo kalugaringon ha amon kinabuhi. Karapat-dapat ka, O Dios. Ikaw, God, bless everyone, Ginoo. Newcomers, O God, ikaw, Ginoo, maghatag, Ginoo, han wisdom, Jesus, to understand, O God, han imo, Ginoo, mga pulong yana. I-bless, Jesus, an magdadara, Ginoo, nimo word. Thank you, God. We honor you, God. We bless your holy name. We praise you, God. Amen and amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Abba Father, you are our El Roi, the God who sees. You sees everyone, O God, that is here tonight. You see every pain. You see every struggle. And we believe, Lord, that you are the God who is acting on it. Father, right now we pray that you teach us to obey. Strip us of our pride, O God. Give us a humble heart through your word. And Lord, may your Holy Spirit fill us tonight. May you give your servant wisdom, O God, and the listeners, Lord. Mag-penetrate an imo word, O God, kada tagsa nga kasingkasing. And we rebuke, Lord, every works of the enemy in this place. And you will be lifted us, O God. You're going to be lifted up on high, O Lord. Reign in our hearts, Lord. We come for you. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Maupay nga gab-i, mga bugto. Hala, puno na liwat kita. Praise God. It is a blessing, ano, to gather once again in the presence of the Lord. Praise God for His message for us tonight. Before we begin, mga bugto, allow me to share something from my experience as a math teacher and also a former numeracy coordinator in our school. So, kay habang nagre-reflect ako han aton passage tonight, na-reminisce ko ini hiya nga experience ko. So, over the years, mga bugto, I have realized that many students do not struggle in math simply because they don't understand the concept. Some of them do. It's just that they developed a misconceptions. So, ini hiya na, na-notice ko ini hiya from elementary level hanggang secondary level. Kay naging coordinator ako ha Albalate, shout out, nagkikita kamo yana. Ha both elementary and secondary level. So, these misconceptions, mga bugto, are incorrect ideas that the students rarely question kasi it is already embedded ha ira. So, bagan nakagaraan nira, asya an ira pinaka-foundation. And they are even confident enough to believe that that is the fact. For example, ano, many students develop what mathematics educator call whole number bias. So, ayaw anay kamo pag-freak out, diri ta magso-solve. So, kuan la ini hiya. Hin paunang, ano, ay nan aton PowerPoint. So, whole number bias, mga bugto, it is the tendency to apply the rules of whole numbers to a situation where it must no longer be applied. For example, ano? So, adi. Ano ba? Ay, joke. Okay. So, for example, we believe that 8 is greater than 5. Amo ba? But the students also assume that 1 over 8 is also greater than 5. It's because their mindset, the greater the number that they see, the greater the value. Bugto, it's not all the time. Next, multiplication always makes a number bigger. So this is also a misconception. That may seem true, bugto, for whole numbers. For example, if we have 3 by 4, we will have an answer of 12. So, dumako an number, ano? But ayaw anay kamo mag-freak out, ha? Di kita talaga magso-solve. When we compute, bugto, 3 times 0.4, we get 1.2, which is gumoti an aton number. Or 3 by negative 4, we get negative 12. So, gumuti gihap. So, because of this misconception, bugto, an mga bata, diri na, nako-confuse hira, tas diri na la hira nagso-solve. And also, we believe, they also believe that the longer the decimal, the larger the number. For example, 125 thousandths kuno is greater than 7 tenths because of the number of digits. Kay mas damo an 125 kaysa han 7, which is also incorrect, mga bugto. May-ada ba kamo mga sugad hini nga misconceptions? Okay, may-ada. What I have realized, bugto, ano, that the students often fail not because they cannot solve the problem. It's because they begin solving with an understanding that is already flawed. Katikangan pa la, diri na tama an ira pagkaintindi. So, before they even face the specific problem, they're already carrying assumptions that lead them in the wrong answer. And perhaps, mga bugto, that is not only true in math. Even in life, we also have misconceptions. Di ba? And the Bible exposes it as false narratives. This is the things na gintutuoran naton because it sounds believable or nakasanayan hiya naton tuoran. And according to the research, bugto, there is a specific message in the Bible that remains misunderstood. And that is the message of forgiveness. Forgiveness, according to forgiveness psychology, forgiveness is a willful decision to release resentment towards someone who has caused you harm. But, bugto, according to the Bible, biblical forgiveness is not merely the absence of resentment. It is an act of grace that reflects God's forgiveness towards us. And that is not merely accepting a pardon, bugto. Diri la hiya ginkakarawat mo kapag may nag-sorry ha imo. Or just shrugging things off. Iton nga papasagdan mo na la. We go beyond what is expected. But most of us, bugto, find it hard to do because we have these misconceptions about forgiveness. Many hearts remain imprisoned not because God has withheld freedom, but because we have mistaken forgiveness for something God never intended it to be. But, bugto, I know in one way or another, someone has hurt us, or someone has betrayed you, or disappointed you. I don't know what scar you are carrying tonight, whether it has been there for many years or it is just a recent wound. But one thing I do know, bugto, time can never heal that. One thing, bugto, that time can do, it may numb your pain. It may even let you get used to it. But only God can heal that wound. Only God can heal your heart. And only Him can set you free. God, bugto, may honor the time for you to heal. But He never intended for unforgiveness to have a permanent seat in your heart. He never designed us to carry bitterness for years. Unforgiveness is like a clog that slowly drain us, and bugto, it blocks our prayer. But tonight, God wants us to be free. Who among you here wants to be free, mga bugto? Do you want to be free from avoiding a person? Do you want to be free from avoiding a conversation or to be free from bitterness? Then, here's my advice, bugto. Forgive. Because the Lord, bugto, didn't just suggest for us to forgive. He commanded it to us. So tonight, we are going to get a personal letter from God on what does it mean to forgive. Through the life of Philemon, which is our verse for tonight, chapter 1, verses 10 to 21. So, pwede mo excuse anay? Tinako. Naton armor. Sige, mga bugto, let's go to the book of Philemon, chapter 1, verses 10 to 21. So, ikaw mo kakuan han pag-pronounce Philemon kay most han mga sermons nga ako nababatian, Philemon talaga niya pag-pronounce. So, Philemon kita yana, diri ta Philemon. Sige. So, let's start. Kon may-ada pa kamo Bible with you, please read it with me. So, chapter 10, we have verse 10. "I appeal to you to show kindness to my child Onesimus. I became his father in the faith while here in prison. Onesimus hasn't been of much use to you in the past, but now he is very useful to both of us. I am sending him back to you, and with him comes my own heart." Verse 13, "I wanted to keep him here with me while I am in these chains for preaching the good news, and he would have helped me on your behalf. But I didn't want to do anything without your consent. I wanted you to help because you were willing, not because you were forced." Verse 15, "It seems you lost Onesimus for a little while so that you could have him back forever. He is no longer like a slave to you. He is more than a slave, for he is a beloved brother, especially to me. Now he will mean much more to you, both as a man and as a brother in the Lord." Verse 17. "So if you consider me your partner, welcome him as you would welcome me. If he has wronged you in any way or owes you anything, charge it to me. I, Paul, write this with my own hand. I will repay it, and I won't mention that you owe me your very soul. Yes, my brother, please do me this favor. For the Lord's sake, give me this encouragement in Christ." Okay, may the Lord bless the reading of His word. Our passage tonight, mga bugto, is a letter. And to better understand our passage, let's first talk about the main characters of this letter. So first, we have Apostle Paul. Apostle Paul was one of the greatest missionaries and the church leaders in the New Testament. He was one who wrote this letter, and in fact, he was the writer of many books in the New Testament. So this is the Pauline epistles. So from the book of Romans up to our passage tonight, mga bugto, hi Apostle Paul po ito an nagsurat. So in total, 13 nga books an nasurat ni Apostle Paul ha New Testament. At this time, hini nga aton letter, Apostle Paul was under house arrest in Rome, and this letter was written to Philemon. Hi Philemon naman, mga bugto, is a wealthy believer living in Colossae, where the church gathered in his home. So, bagan, hi Philemon pastor hiya. And he owned a slave named Onesimus. So, diri nira an mga kuan na para may-ada la kamo makita. Onesimus, bugto, is the runaway slave of Philemon. And this letter is an appeal by Paul for Philemon to accept Onesimus back. So again, hi Philemon, leader hiya han usa nga church, may-ada hiya slave. Tas ito nga iya slave, dumalagan or nag-run away, tumakas. So, an nangyari, hini nga letter, gusto ni Apostle Paul, nag-appeal hiya nga igbalik hi Onesimus kan Philemon. To treat Onesimus differently, diri na as a slave, but as a dear brother in Christ. If we read the verses before our passage, mga bugto, we will notice that before Paul make this request, he spent several verses encouraging and commending Philemon. So, nasiring hiya didto. He speaks of Philemon's faith in the Lord, kon gaano niya nare-refresh an mga mga members han church, kon paano hiya nagla-love for God's people. Sugad iton mga ginyinakan anay ni Apostle Paul before hiya mag-request. So, if we're going to reflect, ano, hini nga passage, pwede maisip naton, siguro, asya adto niya pinanyakan nga mga mag-upay nga words kay para ma-grant an iya request. Para umuo dayon hi Philemon. At first, ano, it may seem that way. But when we read the letter carefully, bugto, we discover that Paul is doing something much deeper. Paul was not trying to flatter Philemon. He was reminding Philemon who he already was in Christ. It was as if Paul was saying, "Philemon, sugad ka ini nga man, ha. God has made you to be you. You are known for your faith. You are known for refreshing the heart of God's people. So now, let the gospel you profess be seen in the way you respond to Onesimus." Bugto, Paul loved Onesimus enough to plead for him. But he also loved Philemon enough to protect his testimony. He did not want Philemon's wound to become greater than his witness. He wanted Philemon's response to reflect the very grace he had already received from Christ. And that reminds us of the leaders God has placed in our lives. Ano, mga bugto? Sometimes, our pastors, our ministry leaders, an aton mga disciplers, they tell us things that are difficult to hear. Sometimes they correct us, challenge us, or ask us to do something that stretches us beyond our comfort. At the time, we may not understand kay ano, kay ano niya ginhihimo. But they are not seeking, bugto, their own benefit. An aton mga leader, they are seeking our spiritual growth. I can personally testify to that. Bugto, I would never have imagined myself standing behind this pulpit of God if God had not used my cell group leader. Adi ba, ma? Ay, ma. To patiently invest in my life. Bugto, she encouraged me when I doubted myself. Diri ko kaya talaga tumungtong hini didi, bugto. She taught me, she corrected me, she checked my journals, gave me constructive criticism, and at first, bugto, I would be honest that I didn't understand why she have to do that. Why does she have to go through, to bother herself, to go through the details han akon kinabuhi and tell me what should be done? Later on, ano, I have realized that every correction, bugto, was an expression of love. Every encouragement was an investment in what God was doing in my life. So tonight, bugto, if God has given you faithful leaders who lovingly point you toward Christ, even when it is uncomfortable, thank God for them. Sige daw, siring daw anay, "Thank you. Thank you po." Because real spiritual leaders, bugto, do not simply tell us what we want to hear. They lovingly help us become the people God calls us to be. Going back to our passage, Apostle Paul begins his request for Philemon in verse 10 with these words, "I appeal to you." Bugto, this word, appeal, comes from the Greek word parakaleo, which means to call someone alongside, or to earnestly plead, or to urge with love. This tells us that Paul was not demanding obedience. He was inviting a response out of love and out of his relationship with Philemon. Meaning to say, bugto, Philemon still had the last say. Pwede accept niya an request ni Paul or pwede liwat diri. Pero Paul also highlighted that the reason why he even have a choice, it's because Paul chose to act not by force but by love. Nasiring ha verse 9, "But because of our love, I prefer simply to ask you." Bugto, Paul could have easily commanded Philemon. Kasi if we're going to read the preceding verse and verse 8, nasiring didto, forgiving a new believer is the right thing to do. And next, Paul carried the authority of an apostle. So, kun may-ada man magsusugo ha iya, hi Apostle Paul iton. But for Paul, this was more than just a transaction. This was about revealing whether the gospel nga ginpo-profess ni Philemon had truly transformed his heart. Because obedience, bugto, that is produced by pressure may change a person's behavior. Pero obedience that is born out of grace changes the heart. That is why Paul appealed instead of commanded. Bugto, the same is true for us tonight. God's word commands us to forgive, commands us to forgive. But He never delights in empty obedience. Bugto, He desires a heart that has been so overwhelmed by His grace that forgiveness becomes its natural response. So yes, bugto, you still have the last say. You can obey or you can refuse. You can hold on to the offense or you can surrender it to God. But before you make that decision, remember this. Every time we argue against forgiving someone, we are not merely arguing with that person. We are beginning to argue with the very grace God first showed us. And that is exactly what Paul wants Philemon to see. Because the first truth this passage teaches us is this: forgiveness refuses to argue with God's grace. In verse 10, bugto, nasiring hi Apostle Paul kan Philemon, "Show kindness to my child Onesimus." Bugto, I want you now to place yourself in Philemon's position for a moment. Sige, kunwari, ikaw hi Philemon yana. Imagine that one ordinary day, someone knocks on your door. You open it, and standing before you is the very person who betrayed you. An nagpatangis ha imo, an naglibak ha imo. But this time, he is carrying a scroll from the Apostle Paul. Can you imagine, bugto, what must have been going on han mind ni Philemon? Pag-abri niya, adi an iya offender. Perhaps, ano, he was thinking, kay may dara-dara man nga scroll, nasiring hiya, "How important has Onesimus become that Paul himself entrusted him with this letter?" Importante na ba ngay-an niya yana? Baga slave pa man la adto hiya, tas dumalagan hiya akon, tas yana tagakapot na hiya han scroll? Or pwede, how could he have the courage to come back after everything he has done? Wow. Scholars believed, mga bugto, Onesimus maybe took a valuable thing from Philemon that causes financial loss ha iya. Tapos, nag-run away pa hiya. And this case, mga bugto, is a serious case. Kay under Roman law, running away from your master is considered the gravest offense nga pwede ma-commit han usa nga slave. He could be brutally beaten. Pwede gihapon ma-branded hiya ha iya forehead, F kuno. Sasamaran niya hin F. An meaning ito, fugitivus or runaway. Or in some cases, bugto, in worst cases, pwede hiya ma-execute. Yet, while Onesimus was running from his master, bugto, he unknowingly ran into the grace of God. Waray ito niya ka-experience, ito nga dapat ma-experience niya. Instead of immediately facing the punishment he deserved, he experienced the greatest encounter of his life. He met Apostle Paul, he heard the gospel, and gave his life to Jesus Christ. Opo, na-convert hi Onesimus while han iya pagdalagan from Philemon. The man who fled as a runaway slave returned as a transformed follower of Christ. And we can say, "Praise God, mga bugto. We can celebrate with Onesimus. He did the right thing." But what if you were Philemon? You were the one who had been betrayed. What if you were the one who suffered the loss? Seeing in Onesimus, ano, pagkita niya, Onesimus, grabe, full of life, so happy with his new life. Ano daw la an masisiring ni Philemon? Sometimes, bugto, the one who hurt us seems to receive the very thing they took from us. They broke our trust, yet they found people who trust them. They left us feeling alone, yet they are surrounded with friends. And if we are honest, bugto, that is one of the hardest part of forgiveness. It's not only the action that hurts. It's watching the one who caused the wound seemingly move on while we are still struggling the healing. Ngan mapapaisip ka na la, "Lord, diri mo ba nakita an iya ginhimo ha akon? The person wronged me. Diri niya deserve maging masaya. What about my pain, Lord?" Bugto, those are not wrong questions. The Bible never condemns us bringing our pain honestly before God. You can run to God with your pain, bugto. But while our hearts are asking, "Lord, what about me?" The gospel, bugto, gently reminds us of another question. What about you when you are still a sinner? What about you, bugto, when you keep on rejecting God? What about you when you keep on hurting God? The same God, bugto, who did not overlook your sin, also did not withhold His mercy towards you. Kasi, di ba, while we were still sinners, Christ died for us. That is written in Romans chapter 5, verse 8. Bugto, the same God who is working in the life of the offender is also faithfully working in the life of the offended. Same God hiya ha imo ngan han nakasakit ha imo, bugto. The difference is this. God is changing one through repentance, and He is healing the other through His grace. God does not ask us to ignore our pain, bugto. He invites us to bring our pain to Him. And He does not ask us to forgive based on the size of the wound that person caused you. He asks us to forgive because His grace towards us has been immeasurably greater than that wound. And though na-surrender na hiya naton, mga bugto, that doesn't mean forgiveness becomes easy. Philemon still had to surrender something deeply personal. And he had to do it publicly. Kasi this letter was not read in private. Mga bugto, an mga scrolls nga ginhihimo ni Apostle Paul, ginbabasa ito hiya in front of many believers. Di ba, an church ni Philemon, ginbabasa ito hiya didto, hiton nga nagga-gather nga mga members. So, imagine Philemon sitting there as the letter was being read aloud. In the Roman world, ano, a runaway slave did not only bring shame upon himself, it also reflected on his master. Kasi, pwede maisip han mga tawo that a master who lost his slave had lost his authority and respect. Kay ikaw ba naman master ka, tas dadalaganan ka, ibig sabihin, waray kahadlok ha imo. Bugto, this was not a small request for Philemon. This was a request that required Philemon to choose between protecting his pride and displaying the transforming power of the gospel. Pride, bugto, always argues with grace. Nasiring an pride, they don't deserve it. Ala. Nasiring an grace, neither did you. But it is offered anyway. Apostle Paul even added, bugto, nasiring hiya ha aton verse nga, "Onesimus hasn't been of much use to you in the past, but now he is very useful to both of us." Now, mga bugto, grabe na siring Apostle Paul, now. Di ba nabalik pa la hi Onesimus? Ginahatag pa la niya an scroll. Pero nasiring hiya, useful hiya ha ira nga duwa. Bugto, yes, Onesimus became useful to Paul because he faithfully served him while he was in prison. Kay di ba, priso ngani didi hi Apostle Paul. Ngan hi Onesimus ngan an usa nga leader gihapon an ginsusugo ni Apostle Paul to bring his letters to the churches. And we might ask, ano, paano hiya naging useful kan Philemon? Onesimus became living evidence, bugto, that God's grace can completely transform a person's life. Bugto, do not argue with what God's grace has already settled. Nasiring hi Lord, "Anak ko hiya." Pero nasiring kita, "Hiya kasi nakasakit ha akon, Lord." Nasiring hi Lord, "Ginbag-o ko na hiya. Pero Lord, diri ko mangangalimtan an iya ginhimo ha akon." Nasiring hi Lord, "He is now your brother." Pero it na-remain ha imo heart, "He is my offender." Bugto, every time we choose to define people only by their worst moment, we begin to argue with the grace that has rewritten their story. Pero paano man, ate, an mga waray talaga? Di talaga nagbabag-o. Katitig-a talaga an kasingkasing. Every now and then, grabe talaga an iya pagpinasaway ha akon. Bugto, Jesus himself said, "Give as freely as you have received." In Matthew 10:8. Bugto, before God ever asked us to extend grace, He first extended grace to us. We did not earn His forgiveness. We did not deserve His mercy, yet Christ freely gave both. So when we refuse to extend the grace we ourselves have freely received, we are not merely withholding forgiveness from other person, bugto. We are forgetting the very way God dealt with us. The greatest miracle was not that Onesimus came back. The greatest miracle, bugto, was that he did not come back as the same man. And sometimes, the greatest blessing God returns to us is not the thing that we lost, but a transformed person we never expect God will change. That is why, bugto, forgiveness refuses to argue with God's grace, because the evidence of a forgiven heart is a forgiving heart. The cross that forgive us also removed our right to withhold it to someone. Waray kita right, bugto, para diri maghatag hin forgiveness sa iba nga tawo. Look at carefully, bugto, in verse 14. Hala, waray kabutang. So, nasiring ha verse 14, bugto, "I didn't want to do anything without your consent. I wanted you to help because you were willing, not because you were forced." Bugto, forgiveness, second point that we can learn from this passage is forgiveness releases the right to be right. Because forgiveness is never proven, bugto, by having the right answer. It is proven by surrendering your rights to the Lord. Bugto, let's be honest. Philemon was right. He did nothing wrong. Waray mali an niya nga ginhimo. But the gospel asked him a different question. Not, "Are you right?" but, "What will you do with your rights?" That is the difference, bugto. Forgiveness does not require us to pretend that no wrong was committed. It asks us to surrender our right to demand payment and entrust justice to God. That is why Paul says, "I wanted your goodness. I wanted you to help because you were willing." Because anyone, bugto, can do the right thing under pressure. Only a heart transformed by grace can willingly lay down its rights. Bugto, many of us are not struggling because we are wrong. We are struggling because we cannot let go of being right. We keep replaying the offense because we know we were right. We keep gathering evidence because we know we were right. We keep waiting for an apology for that someone because we know we were right. But the gospel never says fight until everyone admits you are right. The gospel says, "Follow Christ." And what did Christ do, bugto? In Philippians chapter 2 says, chapter 2, verses 6 to 8, "Who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death." Bugto, no one has ever been more right than Jesus. Yet no one surrendered his rights more completely than Jesus. That is why forgiveness is not losing. Kapag nagfo-forgive kita, diri kita nawawad-an. It is becoming like Christ. Forgiveness is not giving up because you were wrong. It is laying down your right because Christ first laid down his. And perhaps this is why Paul immediately says in verse 15 to 16, "It seems you lost Onesimus for a little while so that you could have him back forever. He is no longer like a slave to you. He is more than a slave, for he is a beloved brother, especially to me. Now he will mean much more to you, both as a man, as a brother in the Lord." As we read this verse, mga bugto, we will think, ano, na bagan waray malain nga ginhimo hi Onesimus. Kon amo la ini aton babasahon, bagan nawara la hiya, tas mabalik hiya ha imo. But actually, Paul is not excusing the sin Onesimus did. He is actually highlighting that God's providence is greater than that man's failure. What looked like a painful loss became the very means by which God brought back not merely a slave, but a brother in Christ. Bugto, sometimes, ano, We become so determined to defend our rights that we miss what God is trying to accomplish through our wounds. Sometimes we are busy asking, "Why did this happen to me?" Kay ano ha akon, Lord? Kay ano hiya pa? Hiya an pinaka tawo nga gintatapuran ko. Tapos, kay ano hiya pa an nakasakit ha akon? Philemon, bugto. Philemon. Kailangan ta ini pangatawanan. Philemon hiya. Could ask, may ask, "Lord, what are you doing through this?" Philemon, ano, could have gained back a servant. Instead, through forgiveness, God gave him something far greater. And now, he has a brother for eternity. Bugto, when we release our right into God's hands, we do not lose. We simply make room to see what only God's grace can accomplish. Hiya la ito an makaka-solve han imo problem with your brother. But there is still one question left. If I choose to forgive, who will bear the cost of what was done to me? Hin-o man? Kay ako, diri ko kaya hiya pasayloon. Hin-o man an maghahatag, o hin-o man magdadara han pain nga na-cause niya ha akon? Kay nasiring man ni Lord, He wants us to be free from that pain. Ha Philemon chapter 8, verse 18 to 19, "If he has wronged you in any way or owes you anything, charge it to me." Bugto, forgiveness always costs the innocent before it frees the guilty.